Jampuijala RD block ni bisingo khopjak kwbangma thaio, kwbangma kamio no nok huk yakarwi kubun thai nana nangkha. Roboi roboi salnwi saltham watwi wawi tabuk bo thakya kho watwi. Kupulung twi, school, nok, office kachari, joto kami amchairok twi kupulung twi tola kwlaijak. Tabuk bo nok huk yakarwi kwbangma lukurok kubun thai o thangjak. Abo haino tini Holong Academy school o rwng swrwngwi tongnairok jwngjalo kwlaijak. Kwbangma thaio twi lomjak. Amchaini MLA Biswajit Koloi aborokno gurwi berai naikha. Naitongdi chayakari swngbai baksa. Twi bari tongo le kisa, twi bari ma hai da, twi bari tongo. Abadi ang Jampui bazar ko kom ma hai ka. Yang tola bole phai kata. Ai ni tola ni yang phai kata. Hostel ni chwrai rok no kwchai tongnai rok no nahana bagwi disaster management rok thalangjak. Chini Bara Takarjala ni MLA bo phai sok paijak. Abono naikolnani bagwi chini MLA. Tabuk Holong Coaching Academy o hai disaster management rok rung swnamlai tongo. Ayang hostel kamini borokno hanani bagwi, ayang girls hostel tei boys hostel bo twi hapjak.